international development assistance for food in most displaced persons' camps in Thailand has already stopped. Clinics and hospitals in several major camps have closed. What happens when global decisions reach the edge of a country and land on a hospital bed? From this day forward, our country will flourish. In early 2025, global geopolitical shifts triggered the suspension of international development assistance by major donor countries. Along Thailand's border, the impact was immediate. Every single day of the Trump administration, I will very simply put America first. 7 hospitals and clinics under the International Rescue Committee across Kanchanaburi, Ratchaburi, Mae Hong Son, and 3 camps in Tak Province, Mela, Umpiam, and Nupo, were forced to close. Tak Province lies at Thailand's western edge, home to the country's longest border with Myanmar. Around 700,000 Thai citizens live here. But according to Thailand's Ministry of Public Health, non-Thai populations account for over 20% of Tak's total population. In just these 3 large displaced persons' camps, more than 50,000 people depend on cross-border health services. For generations, movement across this border for work, trade, and healthcare has been part of daily life. For nearly 4 decades, Metao Clinic has been a lifeline. Founded in 1988 by Dr. Cynthia Mong, the clinic provides primary health care for displaced persons, migrant workers, and people affected by conflict. Every day, 300 to 400 outpatients pass through these doors. Around 140 stay for inpatient care. But when U.S. funding was cut, nearly 30% of the clinic's budget disappeared. To respond to that area, we also make sure that our standard protocol guideline and the services need to maintain, because we have to protect the human security, and as a humanitarian worker, the first thing is we have to protect the services. So without interruption and also continuity of care, so we have more collaborative work between the 3 clinic hospitals. Many patients here don't know about the aid reduction. This mother has brought her child here since birth. She uses Metao Clinic for checkups and relies on a migrant health insurance scheme or M Fund only when severe illness requires hospitalization. This elderly man crossed the border for care after years of chronic coughing. For this family, whose child lives with thalassemia, regular blood transfusions are a matter of survival, impossible to afford across the border. When international development assistance was cut, local actors, government agencies, hospitals, community-based organizations, international NGOs, and local communities strengthened their collaboration to step in and fill the gaps. So, Metao Hospital, Metao Clinic, and SMRU together, we collaborate on the providing supervision and support for the camp-based staff, as well as to understand to really understand how the camp population access to the secondary level care, like the Sion Hospital. So we have to regularly have a regular meeting regarding the type of diseases or referral system, as well as some of the cases, like especially for patients with blood transfusion or people who require for long-term care. Also, some of those, they can come out from the camp directly, come to the clinic, but mostly are referred to Thai government hospital, like the Sion Hospital. So we see where is a gap, like after IRC officially hand over the program to the Thai government, like in around October. So we met with the hospital director, what support he still need. So he need more doctor nurses to work with him, and then to continue support the camp-based staff to maintain the primary care services. Mae General Hospital and 4 community hospitals stepped in to take care of referral cases from the 3 main displaced persons camps in Tak Province. ห่วงเวลาที่เกิดการงดระงับการช่วยเหลือ
จากรัฐบาลสหรัฐเนี่ยการจัดการมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งก็จะมีการจัดการบริหารภาพรวมผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับซึ่งแต่ละแคมป์เนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เป็นคนดูแลหลักนะครับเป็นคนดูแลหลักเรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยเรื่องของการดูแลปฐมภูมิอะไรต่างๆแต่ในกรณีที่ทางโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยไม่สามารถรักษาได้ก็จะส่งต่อมาที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วก็โรงพยาบาลแม่สอดเองเนี่ยจะซัพพอร์ตทั้งเรื่องของพละกำลังคนเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์เรื่องของเวชภัณฑ์การแพทย์แล้วก็เรื่องของหยุกยาอะไรต่างๆซึ่งถ้าผลกระทบแต่เดิมเนี่ยเราก็ได้ปีหนึ่งเราได้เกือบ30 ล้านที่ผ่านมาก็โรงพยาบาลแม่สอดก็ปี68เนี่ยตัวเลขก็ได้แค่10 ล้านคาดการณ์ว่าปี69ก็คิดว่าคงไม่ได้เลยแต่การเบิกจ่ายในส่วนที่เรารับส่งต่อจากโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนในการที่จะดูแลเบื้องต้นเป็นหลักเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีการปรับเปลี่ยนการดูแลที่ไม่เหมือนเดิมนะแต่เดิมก็จะส่งโรงพยาบาลแม่สอดแต่ตอนนี้ก็ให้โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยดูแลและคัดกรองไปก่อนเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยก็จะตกไปอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนก็เป็นหลักเราก็สนับสนุนอยู่ตอนหลัง Beyond the loss of funding, hospitals in Tak Province are also facing a growing workload for their staff. The number of non-Thai patients has been increasing long before the aid cuts and continues to rise. At Masan General Hospital, a new service model was introduced in response. The hospital created a friendly clinic, recruiting doctors from Myanmar to care for Myanmar patients. Language barriers were reduced, efficiency improved, and care became more humane. เรื่องเบอร์เดนของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการนะท่านอาจารย์ราเมศวงศ์วิไลรัตน์เนี่ยก็มีไอเดียว่าจริงๆเนี่ยในช่วงจะเรียกว่าวิกฤตเนาะของเราเนี่ยที่มีคนไข้เบอร์เดนค่อนข้างเยอะเนี่ยจะทำยังไงเนาะให้ช่วยแบ่งเบาภาระของอย่างน้อยก็แพทย์ไทยที่ต้องทำงานถึง2 เท่าเนี่ยเนาะก็มีไอเดียว่าเรามีแพทย์ที่เขาหลบหนีมาจากฝั่งเมียนมาแล้วเขากลับบ้านไม่ได้ทำยังไงที่จะให้เขามีประโยชน์กับประเทศไทยเราก็ได้คุณหมอที่ recommend มาจากสถานศึกษาบางแห่งนะครับแล้วก็มีคุณภาพดีมาเป็นท่านแรกก็มาช่วยเราได้เยอะดังนั้นเราก็เป็นไพลอตแรกครับรู้สึกประสบความสำเร็จช่วยแบ่งเบาภาระได้แล้วก็มีคุณภาพการรักษาที่ใช้ได้แล้วก็ตอนนี้เราก็รีครูทเข้ามาถึง4 ท่านอันนี้ทำให้ตอนนี้ OPD เราก็แยกเป็นคลินิกที่เรียกว่า Friendly Clinic อันนี้ก็เป็นฝั่งที่ถ้าเป็นฝั่งเมียนมาเนี่ยคนที่ใช้ภาษาเมียนมาตอนไทยเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งคุณหมอเมียนมาแล้วก็ฝั่งไทยก็รักษาฝั่งไทยซึ่งอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้สมชื่อ Friendly Clinic ครับ Dr. Kin Yen Yen works at the Friendly Clinic at Masan General Hospital, specializing in tropical medicine and HIV and TB care. With experience from Médecins Sans Frontières and years working in Myanmar, she sees how Myanmar doctors caring for Myanmar patients improves communication, trust, and care. Regarding with the efficacy of Myanmar doctor in this Masan hospital, it is really useful and helpful. And I can say it's efficient for the care here because this town is border town and mixed with different people, not only Thai, non-Thai patients, especially people migrate from Myanmar. So the problem is the language barrier. Patient cannot really speak in a way that Thai doctor would like to know, as well as translator could not prescribe they cannot talk everything what the patient want to say, and so time is also a challenge for them. So, but now when Myanmar doctors are recruited here and started helping patient, that barrier is really better, and the patient we can get also better diagnosis and also give them proper treatment and proper referral if needed. Migrant health volunteers are essential to health promotion and disease prevention at the community level. This volunteer, originally from Myanmar and affected by conflict,
chose to become a health volunteer to help protect the health of others. Then my idea is to make a volunteer to serve as much as I can for the people, for Myanmar people. So the culturally approach and health services, now they have a limitation to give the health delivery to the migrant population by the time stuff, but maybe language barrier or something like this. So if I have a chance, I want to be a health volunteer, I can approach and contribute as much as I can to the people or the people from Myanmar, so in the South. So that's why I'm joining this radical. In August 2025, Thailand approved a landmark policy allowing displaced persons to legally work. While welcomed locally, clear implementation guidance is still needed. Local stakeholders widely agree that international aid support is likely to continue declining in the years ahead. This makes a long-term, sustainable health system approach increasingly essential. ผมและทีมงานเข้าใจว่ามันคงต้องใช้ transition period ยาวมากแน่นอนดังนั้นเนี่ยในส่วนของการให้บริการเองก็คงให้บริการเต็มที่นะครับเราก็ส่งข้อมูลขึ้นไปว่าเราให้บริการไปเท่าไหร่จะได้ไม่ได้มันก็คงจัดบริการอยู่ดีนะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับแล้วก็จนกว่าถ้าทางฝั่งเรื่องของการทำงานเรื่องของรายได้เรื่องของการซื้อประกันเติบโตตรงนี้มันก็อาจจะดีขึ้นเงินประกันส่วนนี้ก็จะเข้าสู่ระบบสาธารณสุขซึ่งอาจจะวนกลับมาเป็นต้นทุนให้กับโรงพยาบาลที่รับในส่วนนี้นะครับซึ่งอาจจะเป็นโรงพยาบาลชายแดนแล้วก็โรงพยาบาลในจุดที่เขาไปทำงานด้วยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของกำลังคนเรื่องของการพัฒนาสถานพยาบาลอันนี้เราทำอยู่แล้วครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คือคิดว่าอนาคตสังคมไทยอาจจะต้องรับรู้การมีอยู่ของผู้คนเหล่านี้แล้วเขาอยู่บนแผ่นดินไทยเขาคงมี productivity ให้กับประเทศไทยส่วนหนึ่งแล้วก็คือการที่เราดูแลรักษาเขานอกจากเรื่องของมนุษยธรรมแล้วจริงๆมันก็คือช่วยดูแลคนไทยด้วยป้องกันคนไทยด้วยครับ To bridge community-based organizations in border areas with Thailand's public services, the Suwannimit Foundation plays a connecting role for migrant and displaced populations. Its work spans health education, social protection, and referral support, helping communities navigate access to essential services. We cannot ignore the migration, the population movement overall. All around the world. So we are part of this migration. I also from Bangkok and living here. I'm also kind of migrant, Thai internal migrant. So how we work together for a better world. Right? This is one thing that is our vision is to have the peaceful community and even on the border because of two countries, how can we stay harmoniously and live peacefully? It's not only the health issue, it's come from politics and other mindset of people. How can we stay together peacefully? So hopefully we are part of it and everyone help us. Along Thailand's western border, international aid may be fading, but the needs remain. What comes next will depend on shared responsibility. This story invites us to reflect, to discuss, and to act so that the choices we make today protect future generations.